Klurdung ahavar arat tovar keheno pen ajok kedam kevang kesung kephonang. Doctor Mongve Rongpi aphan BJP asong aticket kipiji along chedondun thekthe Team Nilip. Joseph Timung lapen Andrew Timung atum pen Joel Bey aphan langvoi kipithu. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Volong Komaji pen kehelo kilometers 25 Klurdung ahavar arat atum tovar keheno pen ajok kedam kevang kesung kephonang. Bangso atovar Becheng Barla apor ahut lote langbung langplet saide, dongplet dongvok gari motor sitame pon un-e. Pinpur me bangso atovar lake Phonglokpet auto rickshaw stand pen Lumding Road an kacheleng atovar lo. Bonsitame bangso atovar Phonglokpet auto rickshaw stand pen Jilang ahithi angsi kaselam ington pon-ikoklo. Labangso atovar kaselam along contractor amen lake MAC Ramsing Timung asopo Chunbang Timung henlo. Klurdung ahavar arat atum ning kachetheklong Ramsing Timung aphan BJP asong pen Langpher constituency pen chetoidunlo lapen pahaidunlo. Sitame Klurdung ahavar arat aphan kopi apot to nanglangledetlo pusi haladak arat atum ningjepon. Lasi non aphong MAC anghoi kilik ahut ke Ramsing Timung aphan party aticket pinangne puta ningjepon. এই অঞ্চলত, ক্লুডুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত আমি বসবাস কৰোঁ। এই অঞ্চলত আমাৰ ৰাস্তা পদূলি বহুত অসুবিধা। এই আপোনালোকে এই আমি বৰ্তমান যিটো ৰাস্তাত আমি থিয় হৈ আছোঁ, এই ৰাস্তাৰ পৰিৱেশ আপোনালোকে নিউজৰ জৰিয়তে আপোনালোকক মই আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আমাৰ MAC বা MLA বা মন্ত্ৰীসকলক মই অনুৰোধ কৰিম, আহ্বান কৰিম, যাতে আমাৰ বকলীয়াৰ পৰা ক্লুডুং অহা ৰাস্তা বহুত দুৰ্ভোগ অৱস্থা হৈ আছে। সেই গতিকে আপোনালোকক অতি সোনকালে এই আমাৰ ক্লুডুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত বসবাস কৰা ৰাইজক উপকৃত কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। লগতে আকৌ মই এইটো আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু আমাৰ এই জিলাংচ' ক্লুডুং, আপোনাৰ আমবাৰী আৰু আপোনাৰ তেৰাং বস্তি এই অঞ্চলৰ ৰাইজে আমাৰ সাপ্তাহিক বজাৰ লালমাটি, হোজাই জিলাৰ লালমাটি সাপ্তাহিক বজাৰত তেওঁলোকে বজাৰ কৰে। সেই গতিকে এই বজাৰৰ কাকিনালা বুলি কোৱা এটা নলা আছে, এই নলাত এটা আমাৰ অত্যন্ত জৰুৰী এটা আপোনাৰ মিনি ব্ৰিজ হ'লেও আমাৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে। সেই গতিকে তেওঁলোকে ইয়াত গোটেই বছৰ খেতি ফচল কৰে, কিন্তু তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ বজাৰ ঘাট নাই। সেই গতিকে তেওঁলোকে এই আমাৰ হোজাই জিলা যিহেতু লাগি থকা অঞ্চলত এটা সাপ্তাহিক বজাৰত তেওঁলোকে হালধি, মিঠৈ, অনেক তেওঁলোকে যিটো খেতি কৰে, এই খেতিখিনি বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ উপায় কৰিবৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং MLA বা মন্ত্ৰী বা MAC মহোদয়সকলক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ব্ৰিজটো বনাই দিয়ে। ধন্যবাদ। আচ্ছা, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? মই ৰাতিপুৱা ডিফু গৈছিলোঁ, ডিফুৰ পৰা মই এতিয়া উভতি আহি আছোঁ, কিন্তু এতিয়া মই এই বাটৰ কাৰণে মই এতিয়া আকৌ ডিফু বকলীয়া হৈ মই এইফালে ডবকা হৈ মই ঘূৰি আহিবলগীয়া হ'ব। আপোনালোকে ক'ৰ পৰা মানে? আমি অকণমান এই কুলুদুঙৰ লগত বৰ্ডাৰ, আমি আমাৰ লালমাটি অঞ্চল বুলি কয়। হয়। আপোনালোকে কিমান অসুবিধা পাইছে কাৰ্বি আংলঙত আহি? কাৰ্বি আংলং আমি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং আহি আমি যথেষ্ট অসুবিধা পাইছোঁ, যিহেতু আমাৰ এইটো অকল এইটো নহয়, আজি ইয়াৰ পৰা নাই কমেও 4-5 কিলোমিটাৰ আমাৰ ৰাস্তা এই অৱস্থা। Aru niphai 18 arni District Press Club of Karbi Anglong asahem along Team Nilip atum pen Doctor Mongve Rongpi aphan BJP asong pen party aticket pilongle. Nilip along kabotchevek abangphu aphansi BJP asong aticket pinangji pusi pherangke amei along pen kehangpon. Doctor Mongve Rongpi lake Doctor Jayanta Rongpi asopo lo. Lapen alangli ke non hetsi BJP along kachipa-okdun lang pu pen Nilip along chiroktok abangphu atum pherangke amei padoponsi Doctor Mongve Rongpi aphan BJP asong pen Nilip constituency apharman ke ticket pilongle pusi pherangke amei along ningje rinti. Je nelitum labangso abangphu kangvai election atomon kardom pen je phai atum angtan pen Nilip ahavar along hubidha nang-enji, ali nangcho-enji aphan, dak election nangchurji candidate nangkemanji aphan mane kabor-i atum do. Laso alam arjulong pensi nelitum Nilip arat atum thurpak, mate Nilip senior leaders atum thurpaksi nelitum chingvailo, lasi labang ke chokchedetji, athe nelitum neli ningkan ko-an pen ne, ningkan 25 angbong nelitum lapuson mesen a-leader chingvai longle mate lapu mesen arpu kelong unde pen ajok nelitum neli papihup ke Karbi Anglong arat kachinilo. Ahin pen kachiningri kangtung central government BJP government lapen dak state BJP government atum kachiningri kangtung mang. Jate jen hadak local a-candidate aphan mathara, neli barak aphan mathara, neli local candidate aphan piji aphan chiningrilo. Lapuson nelitum mathara pini jongsi, pini akhai Mongmir Rongpi aphan candidate nelitum denglokpo. Lason thaksi non nelitum ke thurjilang ave kimi atum ta lapuson politics keklem aphan neli kehang atum tu rat aphan havar pachingthur aphan keklem kehang atum tu. Lasi halatum sitame discourage, deprive, lasi nelitum mathara. Lasi nangtum aphan chiningrilo, kadokave media apote chiningrilo, labangso abirta Karbi Anglong adang thepi achitak damra lapuson aputhak. Jate angtan pen candidate nangplace pedetji aphansi nelitum senior authority person atum aphan ta chiningrilo. Lasi non ako ithe alam tung lo je itum kachinghon a CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri kangtung lo, alangli sitame kaita neli keduk kesung ke alangli kaita hadak chini lapen abirta longbom pen alangli kanghon kachinso the kan ajoksi penang kesung keduk alangli rap ponbomlo. Lason thaksi non la non ticket kepiji apor sitame neli barat aphan mathara hadak jitin ki amenang mane non kehangdunmi na youth ahin pen ticket kehang atum lang kethom itu lasi hala kedamtang non mane existing pu nangkokpo, Pobitro Rongpi pen, Mongmir Rongpi pen abadet te ladak bang thomphli kehang dolang, lasi bang thomphli angbong mapak aphan sitame latum angbong mane ticket pi asonte pusi itum chiningrilo pen pilote itum 100% akan BJP sorkar haivekji lapen itum thurpaksi chitokpetsi kam klem ponsi labangso candidate aphan pahai ponpo pusi chechaklo. Ke jongsi abang lapen Mongmir Rongpi aphan pilo pulote nelitum as leader hoi pen ta cherap un otakji pen mo alangphan dak candidate pidet pen mo rendetlo pulote mo nelitum tin neli ba nelitum neli leader atum aphan ke duk pirong ni pusi than kachini. Kedamtang Aru niphai 16 arni Jowai Arbi atum pen Joseph Timung lapen Andrio Timung atum aphan karbok pon aputhak pini Aru niphai 18 arni puthot lamvoi kepithu. Jowai Arbi atum kedamtang Aru niphai 16 arni pherangke amei along kaningje pon aputhak puthot alanglitum banghini Jowai Arbi lapen Eldrin Pator Dhansiri constituency independent candidate atum aphan lamvoi kipiponthu. Lasi Joseph Timung pen Andrio Timung atum kopusonsi lamvoi kipiponthu ma arjupon ik sinang. Kedamtang chiklo jon jonni aphrang itum non kevangji MAC kilik Dhansiri 90 nong angkang along kethurdunji Elwin Pator. Alangli along pen itum aphrang bata ini jirpi jirpo ason itum chechini chethek pen itum chingki chethan bomlo. Lapen itum mondoli ta me isivet, lasi alangli sitame non kevangji MAC kilik 90 nong Dhansiri along ke neli ta arjapdunji pu alang nelitum aphan chethan chimumsi nelitum tame alangli sitame nelitum along nangcherapdun tha pu nelitum aphan hangponsi neli alanglitum along cherapdunlo. Alangli along cherapdun itum chiklo jon jonni anlo. Lapen itum konatsi kedam ma kedo ma lake Dhansiri arat kadokave nelitum aphan nangchinilaplo. Itum konatsi meeting kedo ma, kopisi kelam keningje ma, lapen itum hadak alangli kopisi kerap ma kepajir ma lake nelitum chinilo. Dhansiri arat, nelitum kedam rapet arat, nelitum hadak klem rapet atum anta neliphan nangchini peme lake. Sitame sining duk meme alam ke kedamtang nini aphrang neliphan alangtum hoi pen nelitum aphan nang-arboklo, athe alangtum ke Dhansiri amonit kali, Lumbajong amonit, lapen alangli nelitum aphan kipu alam lapu henlo, alangtum voter ID ta ave, lapen alangtum aphan thang a-value ta ave, nelitum aphan nangpulo. Ante nelitum alangli tame dak Diphu rongsopi along kedo ke ningkan pho throk ma, at least ningkan kep aksi dolang. Ladak arong ke rong kimi lake, lake kipri kiseng along le kadokave ta chinilo. Lasi alangli Ta voter list kedun ne ave ne labang chininedetlo, netum ta hin lamte ko-an tong voter list kedun ne kave ne lake alangtum ta chinilo. Lasi nelitum aphan ke kedamtang arni tame alang neliphan nangchini. Neli abang ke dak Lumbajong amonit, voter ID ta daksi do, neke ward number 9 amonit, alangli neliphan nangchini peme, lapen netum keklem rap toi amonit anta tame nangchini. Tame neli alang along akacherapdun ke Dhansiri arat akesung, kedamtang ningkan ko-an ne akesung akeduk pen tame asap bak rapdun thekji mene, ne lam ethe keningje pen asap o alangtum aphan tame isi alang along kacherapdun pen alangli mo haidet pen akejok longji mene aphansi neli tame klemdunlo. Sitame aklemdun ong aphi alangli mission abang ke netum aphan thangnat ta nangpaklang thekthe. Alangli kopi pen tong kethur ne, kopi pen tong keklem ne, kopi tong kedam ne, lasonsi netum aphan tame chore chote pensi tame ta nangthan nangpare ponbomlo, ta manghu pon ponbomlo. Lasi netum tame isi ning kachethe kave pensi alangli along pen ta nangchekakdun nangkoklo. Lasi Dhansiri arat atum manghumdun nangne, netum pini kopisi kevangjoi ma, kopi ma puke netum kevang ke isi ning kachethe kave pensi netum kevanglo. The ning kachethe jongsi ave pute, thengpi le cho-elok tame, athe pathe thekthe athengpi, athe cholongle athengpi pute, neli ere sitame, laphan alom pi aret tame, theklu or aret tame, gobor pi aret tame, lake ale avelo. Neliphan thangnat ta labangso athengpi neliphan nangkerapji, athe kecholongji, kechejorlongji aphan ave. Lasi alangli tame matha peme nangji, neliphan ason son ante nang, arnisi son nang ke nangkarbok ke, nelitum aphan jongsi thangnat a value of education ave, neli jongsi thangnat thekthe mene te, neliphan press media hang nangnelo. Rat aphan pachini thu nangnelo. Non ke rat aphan pachini thula. Ke rat atum nang-arjuprelo, nanglitum kopisi kechekakdunlo, kopisi kedam, halabangso alam ke netum ta anuttin aphan ke, arongtin aphan ke netum ta clarification chipi nangkoklo. Kopisi kedam ma, kopi ma puke netum tame isi ining kachethe kave pensi netum alang along pen kachekakdunlo. Lasi konatsi ning kachethe ma alang alongsi netum tame, netum ta klem dam chipadukdun nangkokpo. Athe netum tame ning chethe athai ave pute kosonlo keklemji. Lasi konatsi ning kachethe ma future aphan, lapen kerengji aphan, pen mo akerap kelongji aphansi netum ta keklemdunlo. Pen khei aphan ta palu nangne, itum Karbi akhei aphan ta pajok van aphansi klem nangji. Pen majok le klemdun ne thurdun tame, keklem kedam mesen nangji, the itum Karbi hiyan chepachurai ta le ave, Arleng hiyan ma chechongthure ta le ave, keduk det atum, kelak det atum, alangtum ke ningkan pho angbong pen ning kachethe ke non June tarik 8 tarik ar ek din avelo. Labangso arni aru rimot poijo, ehong kejok aholo latum aning kethe kebiji dak phelarji phelarle de la dak hando. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amophi puthot birta along vangthulo. Dongmukak Karbi Nimso Chingthur Asong aro atum pen kedamtang arni Diphu rongsopi along alam ki lapen Khetri along an damsi Karbi Anglong Women Justice Forum asong kachepeduk pen otlangno lapen meklangno kachoklem atum aphan kenep dam pen police atum arideng kahodai thek aputhak pherangke amei along pen Karbi Anglong Women Justice Forum asong atum aphan kachoro alamthe pajirpon. Chuphan nangkok alamthe ke lapu-anlo. Nelitum ta mane so-arloso, nelitum ta ladak ke nisomar do lapen so-arloso atum kadokave ta kephotang atum det le paphonang pu la kali. Nelitum so-arloso asong pen ta, nelitum Dokmoka aro pen ta, nelitum ning oilak lapen ning sodung lapen chechakno nelitum ta la-an sose lason thakthak dobomlang lapu-ante nelitum ta la kedamtang abaido atum along son thakthak si chepangtangdunji lapen cherapdunji lapen alanglitum aphanta nelitum chorolo, kenep thek apot, kevan thek apot, la-an sose nelitum Dokmoka aro akensi e pen, ma lapen so-arloso asong pen ta nelitum ahin pen chorolo, lapen nelitum ning kejangjedung lapen ning ke-oilak ke lapu-anlo, ladak kedamtang ta laso asopi aphan ke nelitum ta abatai batai lo ketheng, lapen abatai batai lo comment ke-en, lapen abatai batai do-olo, nelitum ladak Dokmoka akensi pen aro pen ta nelitum ketherthe ke, kedobom kali, kehap hele kedobom kali, nelitum therpiklo, happiklo, thengpiklo, chokpiklo, lapen ke-un-e si alang Diphu chetereklo, lapen Diphu kacheterek pen ke alanglitum baido atum, Diphu abaido atum chepaduk pen alanglitum abang nep long, nep ingnang longlo, lasi laso kenep kangnang along abang ke nelitum ahin pen ta ning ingsamlo, lapen la-an sose ako dothulang pulote nelitum ahin pen ta baido atum along cherapdunji, la nelitum kensi e mate so-arloso asong Dokmoka along akensi e atum ta arjap thipsi do, nelitum ajakong do-an chepherangdunji, lasi lahenlo nelitum chuphan nangkok alamthe ke. Ho. Lasi rong asor sitame nelitum rongsopi rongsothe along sitame lason thakthak so-arlo aphan kelangrem dokok lapen kachenek dokok pulote nelitum rong ahin pen sitame nelitum ta un-an ke nelitum ta bor-idunpo lapen un-an ke nelitum ta ingsai-inpo chokche along an do-an sitame. Lasi non ke rong ni rong thom arong arong pen ke lason monit aphan kechelangrem lapen kejordam laso ta kethe along do. Lasi nelitum sitame Dokmoka la KNCA atum along nelitum ta lason thakthak an sose ajakong nelitum ta chepidunpo lapen kechokche do-an kele do-an sitame nelitum an sose alangtum nangpangsai ponnang. Lasi nelitum ta pini rong pen sitame nelitum dak nangsi tonglo, lasi nangtum pherangke atum vanglo melo. Si an sose nangtum aphan ta choro parlo. Lasi nelitum ke Dengo ningkreng tu so so ahokpet ke nelitum ke. Lasi nelitum nang sita lason ame kelangno, ano kelangno, lason do, lasi nelitum ta kenep thekthe ason dokoklo, lasi non abang ke KNCA atum nangjaponlo, si pini an ke nelitum ta KNCA atum aphan amuka jongsi ame kelangno dokok ma anut kaprek asopi aphan kelangrem dokok pulote nelitum sitame lason thakthak KNCA aphan nangchehangpo, lasi nelitum tame adai areng sitame eneng sitame nelitum endetpo, lasi neli ke la-ansi neli lamthe ta toni koklo. Aru niphai 16 arni Duarbagori constituency Panbari Hanse arong along 36 angdeng ASDC asong amahang kethek arni katalondun abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asai malong birta nangpale. Duarbagori constituency along ASDC klembangphu bangphi atum chingrumsi ASDC asong kaparjap arni alira lon pen talon ponlo. Adap apor ASDC Duarbagori constituency ameiphu Rajen Hanse pen song alama pangjar ponsi mei padopon thulo. Mei along ningkan 36 Hemprek kehang aphurkimo alam chethan pon. Lapen non kevangji MAC anghoi aphan kilik along ASDC asong penta ingtangkring pen kachedandunji aphan chethan chimum pon pado. Ni kedeng pon aphuthak ajai me alam pon ali phantha. Pini abang lahenlo ASDC 1986 pen mane amahang thekdet pen labangso pini abangke amahang thek arnisi ketalon pon. Lasi Central Committee pen kadokave chingvaisar pen cheparai ponlo ja constituency mena mena constituency si pini arni abangke labangso lama kepangjar abangke ajai me abangke dengpon nangpo. Laso ateng pensi pini ladak Duarbagori angkang along abangke ladak si isi headquarter asonsi mandetlo, Panbari alongsi ladak la neli hem athengno alongsi pini labangso ajai me abangke dengpon nangkoklo. Pini constituency ahavar tin pen sitame leader atum pine penan kachephak ke dolo. Boiphis tame arve ari pen asu isu gune pen alangtum chisi pen nangli-un-e dokoklo. Sitame ladak ning aronglo ilitum Panbari Hanse arong arat atum abangke pini labangso ajaimek along nangchetongdun pen pini lam ithi thini sitame chethan pon longlo. Tangte labangso ajaimek along pini nanglitum la jasemet bang an bak chetong ingti? Pini bang pharo isi bak amonit ke dak chetongji osomar sumit pen penan atum abangke la lahin lahin kedam tame dolo he. Kevang kita dolang. Kevang kedo lang lapen la leadership atum abangke, nelitum abangke leadership ansi chephacholo sitame penan atum abangke nangli-un-e dokoklo pen ako non kevang ipuno he jong pu nangli atum tame do pini ne case dokok pu ma nangli-un-e detlo pu atum ta non he jong ili meeting do to pu nanglo do. Sitame nelitum thanlo pini abangke mai abangke ladak ansi pajutdetlo masi alangtum abangke vangvelang. Nangli men chethan ik tha? Neli men ke Rajan Hanse. Hanse ke di. Tangte la non kevangjilang KAAC election ke nangli tanglo. Tangte labangso aphan nanglitum pen ko-an chethek ponlo? Nelitum ta lalo mane Central Committee pen sitame kachingvai batai batai dolo. Lapen nelitum penan akemang thu abangke la non labangso BJP sorkar aphan jongsi labangso council jongsi pipon unji lo pute penan asong atum pen chelang nangji pusi penan ke-ongdung chiklo throk throk aphrang pen sitame nelitum neli sitame Central Committee along Standing Committee lapen arpu dokoklo lasi Dongkamukam pen chenglok ke Dokmoka Bokulia Horihojan lapen ako ho neli an sitame neli hadak sitame arpu dokok masi dunlo laso kachingrum along. Laso kachingrum along abangke CCU, JACAS, 24 plus lapen APHLC atum ana chelang nang pusi dambom dambomlo sitame APHLC atum pen abangke alangtum kopilo ne sitame kachingrum atomon abangke nelitum alongtin sitame paklang pon sitame APHLC atum pen alangtum nangchetongdunde alongtin a-meeting ta do rong aso inut banghini nangchetong longni longthom nangchetongdun sitame alangtum pitok mathalo ne ta alangtum jongjung si alangtum abangke dambom asonsi theklong masi non abangke nelitum tame alangtum pen abangke chelangledet asonsi dokoklo sitame kaprek kaprek atum pen sitame isi kachingki bom sitame do laso ateng pensi pini abang sitame ASDC Central Committee pen sitame cheparai ponlo itum bangso ne lam chithi nai. Athe ASDC atum abangke hem kene election remdetji haidetji labangso alam le kethe kali. ASDC abangke ningkan thomkep ra throk an non apor nangplenglo lasi non kevangji un sitame ansosi arpu dolang. Itum kachesong pon nangji itum kepleng pleng sitame dopiklang. Ladak pute do. Hemprek longle tik itum sangse. Hemprek longle tik itum sangse. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton iklo.